Swachh Bharat Akaya Hutsi Nilip Chokiola PWD Campus Alo Bangke Kangram Thektik Bormanthia Long School Ahem Pen Don Kep Ahem Ing Namaingnar Freedom Act Grounds Pharo Phora Trokebra Trok Pen Bang Hini Khati Raikom Sai Kheri Deng Kaching Nang Kardom Birta Kelang Ra Dona Phansitami Nonali Tum Kelang Bom Lake Karbing Nung Live Prime Time Birta Tang Tang Ton Pen Birta Arjeita Lakhan Kora Phone Nilip MSC constituency ke Parlo Mate PWD Road Subdivision Asai Hemaphan Karbing Long Autonomous Council Pen Kelang ke Pankrea Sonsi Che Mandelamat PWD Campus Along Le Kadokawe Chiring Kora Phoso Se Along Le Adang Pangram Suanpin Det Piadang Along Narendra Modi Prime Minister Nangman Det Pen Methang Ahem Pen Danglok Hithi Kulat Pen Sai Hem Do Anta Ingthir Jir Pensi Do Thak Nangjibwa ke Manga Pora Hotsi Nili PWD Subdivision Along Abangke Kaike Mata Ingram Thipsi Thek Ponlong Sai Hem Pulote Kelang Benta Along Do Job Lapen Hem Kom Hemra Adang Do Anta Ing Thaiven Pensi Kelang Setame Alon Kedo Bonta Nili PWD Asai Hem Abangke Kelang Penta Ningkan Ko An Penone Munit Kabe Hem So Sonsi Ingram Thiwamat Chetherak Thumimian Pinlong Bangso PWD along le kaddo kabe chiring ko rapho so sedo monda thangnat ram ke pan phui kabe jok marat mareng ki jui jam a ingnam pia tvc pamandet Bangso PWD asai hem ke dampang Karbing Long Autonomous Council along Congress Sarkar kachari bomahut kindam lokpen thangnat kaching thur ponamat si ke thek long ave athe bangso PWD along le along boundary wall ave gate ave office building patang pami melang office a hemarlo table chair current mate Meri hing abarsai ki mesen amasiave Parivartana Sarkar mate BJP a Sarkar nonamat Karbing Long Autonomous Council along ing tang kringben ason kaching thura simbon ki pipon bomason Chokiola PWD Road Subdivision Asahi Malongta RJ Larji Larleke Non Karbing Long Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Long hang ahin pen kopi ko sonsi sai ke deng ponjima lasi chonghong pronga chotla Jong si CEM ahin pen sai ki me deng pondet pulote isi thedung aphur ki mosi cheman rek poposi hadak adung het ki dola pen office staff atum chuning ripong nang tum dak duty chiklam plate pusi pu nang tum la sohin bang pilo pui bang an tum si duty bang wela duty bang ke pu thek te alusar mane ala mang non ni tum ke nili ke dak het assistant pulo nili duty nili chiklam na ya pu an abang ni chiklam lo apela master ke papas nai master isu nai line de pun dalam la mo heta bang me geli bete osomar si pon nam he Koilamati pen Samsung ingti Karbing Long Live Eastern Range Division Bokazin Forest ke parlo Bormanthi Bearong along kedam tang pai pai ni phai trok sianing we por phai kri simalom ingna maingnar ahur rong along ke to tam paka jok school a hempen pen don capso se hem phalang no pidam et pusi birta ribdon long kedam tang pai pai ni phai trok sianing we por phai kri sia por malom Bormanthi Bearong along ingnam aingnar to dam paka jok don capso se hem kapana hok tekang Bangso por hot arve ke jang pen rara tum do anta amit hang a hemar lo ka che do clip pen a jok ing nam pen ke bang jon troga ing na tum rong arlo adon tin ludam si ke ong dung a hem phalang no pite kang lo bangso hu school a hemi hungta bahing no pite kang dak lo bonta kopai ke me a jok madu setame areng hu ki so do na bangke avelang seta rara tum a phi thek dum long si plung dum lo ko si SGB borsing be pen thanpon Kabiding nar. Jadi bangke, ala jampong rong jonglol lo jadi bang tua malar pong. Dan itu koson sih joklol. Jadi tu ala punang hung la matu, pong naran tet lo. Kau anak porlom. Garabi. Ini nang li cini tu lama don kaprek tak palang nulang dah. Don kaprek bang kala. Kiba ongkar sing na puru. Na kola bonti le pali. Karena ada
Tua siwa de he matola tihem he parengka Bangso hut Bormanthi LP School along stame kitun kedang ahem amon hapso mate khirki along tong tekang dakamat eson sonia hormu panahok tekang lo nasi sorkar pen bangso kana ho puthak nang selang pipon pruyason te messenger pusi than bang pen chuning ripon যোৱা ৰাতি হাতীয়ে আহি এই ৱালটো ভাঙিলে খিৰিকী আছিলে ইয়াতে হয় খিৰিকী ভাঙি এই আমাৰ এই পাকঘৰৰ কিচেন হল না অনিষ্ট সাধন কৰিলে কিবা বস্তু লোকচান কৰিছে নেকি বস্তু আমাৰ কিছু কাপ কিবা কিবি আছিলে ইয়াতে বাকেট এটা ভাঙিছে এইখিনি নষ্ট কৰিলে আৰু বিশেষকৈ ৱালটো Ingnama ingnar kapana hok pitikang ahem lake Bapuram Tiso, Khorsing Bay, Sanjay Ingti, Sivo Rongpi, Singh Teron, Dinesh Chetri, Toro Chatter, Lalu Bagwar, Raju Tiari Lapen, School along kitun kedang ahem pusi pangthek pon. Kedam tanga pura hot setame Bormanthi bearong along ki aningkan wangta ingnama ingnar damber. Lapen kibang aphong tin setame hem read kapana hok bangke do veklo. Nasi bangso ingnar kapana hok pitikang ahem ahem puat tumaphan sorkar atum keraponawe. Nasi kerap je aphan aning ke hang lone mate kerap je aphan aning ke hang tong kawidet lone mate forest asai ka matum tong Karbing Long Autonomous Council along an alam ke pali kawidet lone pini pusi raratum pen ningje pon bokajan penanan terang Karbing Long live Karbing Long alo kiram tang pinang por pen drugs abiha ke claim atum lapen Karbing Long police sang bong kai kita tom enjeria somsi nangkine batum tong ki unma mate drugs ki pon ke mana tum tong ki unma pu asat ka chelanga somsi drugs abiha ke claim atum lapuan kaching nang aphita non buan ta bangso abiha ke claim bo mabangke mang humi me alam binom Lasonsi pini khat-khati police station angkang along joy pen birta kelonga jok Bokajan OC khat-khati OC police station staff lapen Bokajan C20 CRPF atum chelangsi Janak Pukhuria havaralong kiri katarli basai dengpon lo Bangso kiri katarli basai ke dengahud ihum gypsy NL07CC0629 along homplikebra pho sabun ahom longpon lo Bangso sabun ahom along pen kadokave gram pharo phora Trokebra truck mate 566 a heroin longpon lo Bangso heroin ke neponahur banghenia bang paphan nep ingnang pon long lo Raikom Saikhia long kaching nang chekabang phulake Manipur Senapati district Tadubi PS kaparlo Khulen arong amekar Sani Tro Asopo S Sivicho John Tro Arta Ningkan Thomkep Lapen Phaibung Khono arong amekar Stephen Asopo Rapu area Arta Ningkan ko rapli pusi pangthek pong Lason tak taxi kedam tang pai ni phai PR ni Bokajan police station angkang along OC Manjitirang pen Japon si Bokajan ahi thialong ihum auto AS09AC 8642 along ka khuruk donahot gram nerkep kebra troxy tokbor trokebra pli mate 87.64 a heroin longpon lapen la solong banghini aphan nep ingnang pon kene ponlong chegabang phomen Sunil Sa ahem Bihar lapen Dhiraj Sa ahem Chungajan Golakhara sorpusi pangthek pon kene ponlong chega drugs lake Dimapur pen si kewan lapen Beleng arusi polythene pen kebor pen si kewan pusi pachini Bokajan pen ananterang Karbing Long lot Deopania long atok ano ke doarong araratum akiduk akisung along ke palang dunjia phanpura Deopani constituency along akimi VDC chairperson Elis Teron Pia Phan pekponlo Bangso puthak ningkarong GPC upper Deopani araratum VDC chairperson Elis Teron Pia Phan karchwa sai dengpon Kedamtang pai ni Hydroxyr ni kang samapor upper Deopani araratum chepengsi Deopani constituency VDC chairperson akimi sangpi Elis Teron Pia hemlong an palidamsi karchwa sai dengpon Ilitum langdamlo pulote Karbing Long Autonomous Council ke parlo long inquira truck constituency ang bongpen VDC chairman arpu ke bat ke der naike lakhang ko rapli Deopani constituency henlo pule pudet seta henoni La solong MC Sarban Kumar Telenga
Deobani constituency EM Mukut Mahanta lapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Bonghang Phan Kachuning Ria Tengpen Rat Phan RDP Ponsi Alang Liphan VDC chairperson Kipek Pana Phuthak Rat Pen Kachoro Pajirpon Adun thu Upper Deopani Raratum Alang ni keklem kedam asaya long arna malong ahir jumi lapen hobang pikangsi Anso se kaching thur asaya mo keklem pon thekja phan hir jumi hang pitekang Dak service na 24 nong dia pani mesti long pini VDC chairman kai pi ani phan pini karcho kira kini tum ning rong pik lo lapen ang song long ke thegi ding tum lang tum ke ma tha pon ke klem pon labang so ke jong pon arpu pek pon mesti menitum ning arong pik ason sit tum dol Ang alang ni pano son ki jong pon ba ki pek pon pen nang to son an ning ki the ba da ning ke the bangge ning the ulo je alang ni pen jok kedam tang ko anan ning kan ben istami hitum party chipu pepin ben hitum camera pelo asona tha sunan ke bang ja polong astami kedoan akama jam la pen party akama astami nitum camera pet pola pen alang li pen jok nitum phan aprang la party akam ang japon propose ning thela Balipathar pen Projanterang Karbiang Long Live Munira kaya long methang ok pran pen chenglok kapathua hin kachepa thek ponjia phana bang kenang sot athe ke pathu pen setame methang ahe mari pen danglok echor elok phan kachelana pon ever side long ithek la sopena jok ovi kimia tum phan kapathua hin kang thur ponjia phan pura kalitang langhut rong hang chiki mo men pen football ke pathu chengpon bomlo Kedam tang pai pai ni phai trok arni tike langjun malong ari chek solang soil peaceful pathua klamalong malong ari FC atum patir pi ponsi ingdeng hini kalitang langhut rong hang chiki mo men pen football kapathu pangcheng pontanglo Bangso ke pathu ke pangcheng amaya long alohi sarpwa man pen assistant professor SMS department Dipu government college Baburam ingti kachetong donalong advocate Dipu court Ranjit Terang New Life English High School principal Daniel Teron KSA organizing secretary in charge HRC Rostom Bey publicity secretary Joy Hasterang assistant secretary Bibi Son Bey pentanglok ke ong dungatum chetong don Bangso kapathu pangcheng chiaprang kalitang langhut rong hangakar jong chom rong me ke padodun long pamilja phan chikimo milor kaisi alang lia kai alamothi hekpen chethan pon alang li kai alamothi hekpen ka chethan pon lake kalitang langhut rong hang bangso apir the ke dotik aporahot ke pathua hin aning hang o laben alang li somara tuma phanta ke pathua hin aning parum pon o nase bangso phuthak alang li somara tum che matha ponsi bangso ke pathu bi pon lokosi alang li sopo dagbam podon rong hang lapen sopo ki bi advocate Rajiv rong hang atum than pon pini ke chengsi lo la sila bangso pini ke cepate long atimaman ke la puan lo tharbiabi versus IRDR alang li tumsi cepate pon lo la si non amada bangke khela bom lang la si kerem ke hai bang confirm thek thelang la khela along an bangke la pen la bangso pini kali tang dang hut dong hang amen pen la bangso ingdeng hini ke khela ke bipon la si alang li phan ke panong pen ningkan ke thom la bangso ke klem ji pu phan bang si ni li tum abang ke chisik lo la si peneng pen abang ke ingdeng hini lo bangso kapathu ke chengsi IRDRFC Dokmuka lapen Tharbia BFC atumang bongsi pathu ponlo ke pathu bama porahut IRDR Dokmuka FC atum ke thek muchola jok goal pho isi mate 5-1 pen Tharbia BFC aphan parem detlo Dokmuka pen Samsung ingti Karbiang Long Live Takdibini prime time berta ke la ponsi kantoniklo